86 godzin treningu, 621 km biegu, 438 km roweru, 30 766 metrów przewyższeń. To liczby, które wykręciłem przez ostatnie 5 tygodni w ramach przygotowań do Tatra Sky Marathon. Zobaczcie, jak wyglądał ten okres, jak trenowałem, jakie góry i doliny pokonałem, zarówno w treningu, jak i w życiu. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj mamy wtorek, który poprzedza już bezpośrednio start w sobotę. Jest 13 sierpnia, siedzę już w Witowie i przygotowuję się zarówno fizycznie, jak i mentalnie do startu w Tatra Sky Maratonie. Czas po maratonie du Mont Blanc był dla mnie bardzo ciężki. Dolegliwości żołądkowe i litowe, których doznałem w trakcie startu, okazały się nie być zatruciem, a bardziej zakażeniem bakteryjnym i przez cały pierwszy tydzień zmagałem się z dosyć dużymi dolegliwościami, z bardzo silnymi biegunkami, mogę powiedzieć, i w trakcie treningów również nie mogłem ich dokończyć. Dlatego tak naprawdę pierwszy tydzień od 1 do 7 lipca przebiegł bardzo spokojnie. Dopiero pod sam koniec, jak tutaj możecie zauważyć, wróciłem do dłuższego treningu, zrobiłem jeden spokojny rozjazd i jeden dłuższy trening w terenie. Natomiast od 8 lipca tak naprawdę rozpocząłem trening już po Tatra Sky. Pierwszym akcentem, który wykonałem, było 90 minut, a w tym 60 minut na tętnie 165 i 5 razy 100 metrów podbiegu. Jak tutaj widzicie, wykonałem to w tempie około 4,30 na kilometr. Mówię około, gdyż w Lasku Wolskim akurat mój GPS bardzo często się myli. Natomiast prognostyk był dosyć dobry, ponieważ wybiegłem najszybciej podbieg Malczewskiego, jak zrobiłem to do tej pory. Następne dni przebiegały pod kątem dosyć spokojnych aktywności, natomiast jeżeli chodzi o dzień 2 dni później i w piątek, czyli czwartek i piątek, wykonywałem akcent 2 razy 200 metrów, przerwa na 200 metrów, 8 razy 1 km na przerwie 2,30 i 2 razy 400 na przerwie 200 metrów. Tak jak za chwilę zobaczycie, biegł on bardzo dobrze. Tempa zaznaczone tutaj na ekranie bardzo mnie zadowalało, jednocześnie muszę przyznać, że było ogromnie gorąco. Natomiast musiała zajść taka potrzeba, gdyż przygotowywałem się też do wyjazdu do Chorwacji, gdzie miało być jeszcze goręcej i jeszcze trudniej, jeżeli chodzi o warunki. Także ten trening wykonałem w bardzo dobrym tempie, odczuwałem natomiast dosyć silne zmęczenie w trakcie tego treningu i później w następnym już dniu wykonywałem próg tlenowy na średnim tempie 3,58. Ze względu na to, że było bardzo gorąco, nie biegałem tego szybciej, czyli tak jak zazwyczaj koło 3,45. Później wykonywałem bardzo spokojny pierwszy już trening w Chorwacji. Ten pierwszy trening w Chorwacji wykonałem na 2 godziny. Był to rekonesans taki masywu Biokowo. Biegałem 18 km, przewyższenia 1230 metrów, więc dosyć sporo. I tutaj zaczął się też już okres, w którym robiłem 2 treningi dziennie. Także popołudniami czy wieczorami wychodziłem jeszcze na krótkie, często z krótkimi akcentami, również takimi szybkościowymi rozbiegania, ale cały masyw Biokowo zwiedziłem wzdłuż i wszerz, mogę powiedzieć, i chcę powiedzieć też tutaj, że są to przepiękne góry, bardzo dzikie, bardzo niedostępne nawet bym powiedział, ale jednocześnie bardzo mocno dające taką satysfakcję z treningu. Pierwszy dzień był to taki wstęp. W następnym dniu natomiast wykonywałem już 2 dłuższe nieco akcenty. Tak jak tutaj widzicie, było to 2,5 godziny na tętnie 150 i to był taki bieg, w którym gdzie tylko się dało, to oczywiście cisnąłem do tego tętna 150, natomiast teren jest tak bardzo techniczny czasami i tak bardzo zarośnięty w masywie Biokowo, że ciężko jest wejść na te bardzo wysokie obroty i pocisnąć nieco szybciej. Natomiast tak jak mówię, tam gdzie się dało, szczególnie na podbiegu, pierwszym takim ostrym podbiegu części szlaku na Świętego Jerzego, pobiegłem naprawdę bardzo mocno. Później jeszcze troszeczkę popływałem w ramach leżenia na plaży i po południu, a właściwie wieczorem wykonywałem 60 minut, a w tym 2 razy 10 razy 30 sekund podbiegu. Przerwa na zbiegu, a seria 3 minuty. Wykonywałem też naprawdę dosyć dużo przewyższeń, bo tak jak widzicie tutaj na tym pierwszym treningu na zaledwie niecałych 18 km było to 1600 metrów, na drugim treningu w 60 minutach było to 613 metrów, więc dzień zakończony z ponad 2000 dorobkiem przewyższeniowym.
Następnego dnia wykonywałem 3 razy 20 minut, to już takim biegiem ciągłym, na tętnie 165-170, przerwa 8 do 6 minut. I po raz kolejny zauważcie, że zrobiłem tutaj 16 km, ale jednocześnie zrobiłem 1654 metry przewyższeń, więc jest to naprawdę bardzo fajne miejsce do łapania tych przewyższeń. Bardzo dobrze czułem się na tym treningu, zrobiłem nawet jeden segment, biegałem na górę Wosacz z Makarskiej i muszę przyznać, że jest to jeden z przyjemniejszych podbiegów, także jeżeli będziecie mieli okazję, koniecznie go sprawdźcie. Myślę, że dosyć mocno się Wam spodoba, bo jest on po prostu mocno biegowy i mocno przetarty, jak oczywiście na te szlaki, które mamy w Chorwacji. Następnym treningiem, który wykonywałem, a na który czekałem bardzo długo, był długi rozjazd na Świętego Jerzego. Nie może jakiś bardzo długi pod kątem dystansowym, bo było to zaledwie 90 km. Natomiast z drugiej strony, jeżeli popatrzycie na przewyższenie, czyli 2277 metrów na 90 km, tłumaczy to, dlaczego nie było tych kilometrów aż tak dużo. Chciałem oczywiście pojechać trochę dalej, ale pamiętajcie, byłem tutaj też na wakacjach, także byłem zobligowany do przebywania z rodziną. Natomiast kilka rzeczy muszę powiedzieć o tym podjeździe, bo jest to chyba jedno, patrząc na to, że jeździłem na Teneryfie, z najpiękniejszych miejsc, na które przyszło mi podjeżdżać. Sama droga oczywiście nie jest jakiejś bardzo wysokiej jakości, znajduje się na niej wiele dziur, znajduje się na niej wiele takich miejsc, w których ciężko się z samochodami, szczególnie na zjazdach. Natomiast sam podjazd i szczególnie jego końcowe 3 km, ostatnie 3 km, naprawdę, wierzcie mi, robią ogromne wrażenie i każdemu, kto lubi kolarstwo, polecałbym wybrać się właśnie do tego miejsca, ponieważ daje to mnóstwo radości i mi to dało mega dużo radości. Sam podjazd wyjeżdżałem w tlenie, tak aby trochę rozjeździć nogi po wczorajszym akcencie, który wykonywałem. Jednocześnie muszę tutaj wspomnieć o tym, że na treningi, szczególnie treningi poranne w Chorwacji wychodziłem bardzo wcześnie, bo najpóźniej była to godzina 6 rano, czasami nawet o 5 rano, dlatego że po prostu było tam mega gorąco. Najniższe temperatury w ciągu dnia, kiedy biegałem też po południu, to było 36-37 stopni. Rano jak wychodziłem, było to 24-28, zwiększając się do okolicy 30. Wprawdzie szybko się do tego zaadaptowałem, natomiast było to bardzo trudne na samym początku. Dlatego każdemu polecam, żeby jednak przyzwyczaić się do wstawania rano, odpoczywania w ciągu dnia i takim torem iść, bo to gorąco może naprawdę mocno wykończyć. Następnego dnia wykonywałem 15 km po wybrzeżu, taką nieco powiedzmy bardziej płaską trasą, chociaż ona też nie jest do końca płaska, natomiast jest bardzo urokliwa. Tak jak tutaj widzicie, biegnie się takim właśnie szlakiem nad brzeżem, później biegnie się ścieżką szutrową, ścieżką asfaltową też, ale jest to przyjazne miejsce dla biegaczy, zresztą biegaczy spotkałem w trakcie tego treningu mnóstwo. Później wyszedłem jeszcze na bieg popołudniowy. Tak jak wspomniałem, te biegi były dla mnie raczej takim spokojnym rozbieganiem, nabijaniem trochę też tej objętości, ponieważ chcieliśmy z trenerem zwiększyć w lipcu właśnie objętość tak, aby móc później wyjść też na wysoką intensywność. Następnym takim treningiem, który wykonywałem, który był mocny, to było też progowe bieganie 13 razy 3 minuty do góry, znowu na zboczu Wosacza, z przerwą 1 minutę, z jednominutową przerwą w truchcie, również do góry. I tutaj zaczynałem z samego dołu, również z Makarskiej, tak aby wybiec na szczyt, bo później miałem jeszcze troszeczkę biegania. Miałem tak biegać 2-2,5 godziny, więc chciałem jeszcze trochę pobiegać po bezdrożach Biokowa. I tu powiem Wam szczerze, oprócz tego, że sam trening wyszedł świetnie, jak widać tutaj złapałem koronkę z Makaru na Wosacz, 52 minuty, bardzo fajny zresztą podbieg. Tak jak można zobaczyć, tutaj jest to 5 km i 1128 metrów przewyższenia. Także no, bardzo mocne bieganie i bardzo fajne też miejsce. Po raz kolejny szczerze je polecam. Miałem natomiast później sposobność, aby troszeczkę powłóczyć się po bezdrożach Biokowa i było to przepiękne. Przekonałem się, że chyba jednak bardzo lubię taki techniczny teren i trochę bieganie pozaszlakowe. Przede wszystkim to, co pasjonuje mnie w tych górach akurat, jeżeli chodzi o Biokowo,
to fakt, że nie ma tam praktycznie w ogóle ludzi i jest mnóstwo wolności w tym, jak biegamy. Nie musimy martwić się tym, że na szlaku będzie bardzo duży tłok. Także myślę, że w tym kontekście każdemu miłośnikowi gór podoba się właśnie to miejsce. Ten tydzień, o którym teraz mówimy, był również najbardziej objętościowy, ponieważ łącznie wyszło tu aż 27 godzin treningu, także bardzo, bardzo dużo. Tutaj robiłem tylko tego samego dnia, wyszedłem jeszcze na 8 km z takimi wstawkami, 10 razy 25 sekund. To 10 razy 25 sekund jest bardzo, bardzo fajnym sposobem na rozkręcenie nóg, jednocześnie bez ich nadmiernego męczenia, bez wchodzenia w glikolizę, tak aby złapać trochę tej świeżości i napięcia mięśniowego. Następnego dnia przyszedł czas na spokojną wycieczkę biegową i tutaj muszę przyznać się do tego, że zrobiłem bardzo, bardzo duży błąd. Dlaczego? Dlatego, że wybrałem się na świętego Eliasza. I jest to taka trasa, którą znałem z samego podbiegu na samym początku, natomiast później przybiera ona formę, jak tutaj widzicie, bieganie właściwie albo na grani, albo bardzo zarośniętymi szlakami, albo w takich miejscach, w których, mogę powiedzieć, noga ludzka nie postała. Nieco źle założyłem tutaj poruszanie się w tym terenie, jak szybko będę w stanie się poruszać. Myślałem, że na spokojnie taką trasę zrobię w 2,5 godziny około, patrząc na to, że to było tylko 18 km, około 18, bo tak naprawdę chyba to było 17, natomiast co stało się w trakcie tego treningu? Zgubiłem zegarek. Zegarek niestety zużył mi się trochę pod kątem paska i w momencie, w którym zaczepiłem się o jakąś skałę, po prostu go zgubiłem, ale pobiegłem dalej, bo nie odczułem tego, że spadł mi on z nadgarstki. Zauważyłem to dopiero jakiś właśnie kilometr później i musiałem się po niego wracać, a w takim terenie jest to dokładanie bardzo, bardzo dużej ilości czasu. Tutaj jeszcze zaznaczę, że musiałem poruszać się do góry, a nie w dół. Natomiast już później, po wszystkich moich problemach, wybiegłem na ten szczyt, przepiękne widoki zarówno na jedną, jak i na drugą stronę masywu Biokowo. Natomiast zbieg z tego miejsca był po prostu, no mogę powiedzieć, hardkorowy. Dlaczego? Zerknijcie proszę na ten segment. Ten segment ma 4 km, spadku 30% i ja zrobiłem na nim koronkę, ale zrobiłem to ze średnim tempem 12,25 na kilometr. Może Wam to uzmysłowić, jak trudny jest to teren, jak bardzo techniczny, ile tam jest skał, ile tam jest trawersów w takich miejscach i szukania trochę czasami szlaku, ale jednocześnie omijania krzaków, omijania węży czasami, omijania pająków. Także zdarzyło mi się trochę tutaj poharować na tym biegu. Była to ogólnie fajna przygoda, gdyby nie to, że bardzo mocno zmartwiłem swoją rodzinę, ponieważ nie było mnie o wiele dłużej niż mnie miało nie być, także kolejna lekcja nauczona, że zawsze powinienem dawać znać, jeżeli coś nie idzie zgodnie z planem, tak aby nikt nie musiał się o mnie martwić. Tego dnia miałem zaplanowany jeszcze rower, ale nie zrobiłem go już, nie zrealizowałem tego treningu, ponieważ tak jak wspomniałem, ta wycieczka, którą miałem wcześniej, miała zająć maksymalnie 2,5, może 2,45, a zajęła mi 3,50. Także już nie chciałem dokładać dodatkowych obciążeń. Następnego dnia wybrałem się również na przepiękną kolarską trasę dookoła masywu Biokowo. Przejechałem 130 niemal kilometrów z przewyższeniem 1919 metrów, także dosyć sporo. I muszę przyznać, że po raz kolejny byłem zakochany, jeżeli chodzi o tą trasę. Przepiękne widoki, bardzo fajne możliwości łapania przewyższeń, ale jednocześnie pojechania również nieco szybciej. Także jeżeli ktoś z Was będzie chciał, wejdźcie na moją strawę, zobaczcie jak wyglądała ta trasa i zobaczcie sobie ją później, jeżeli będziecie kiedykolwiek w okolicach Omiś, Baśka Woda, Makarska, Tuczepi. W wszystkich tych okolicach możecie ruszyć na tą trasę. Tak jak mówię, serdecznie polecam. Była to jednocześnie moja najdłuższa trasa kolarska w życiu. Zrobiłem tutaj 4 godziny 30 minut jazdy. Było pięknie i na pewno, jeżeli bym tylko mógł, to bym ją dodatkowo jeszcze powtórzył. Był to jeden z moich ostatnich takich treningów w Chorwacji, natomiast następnego dnia byłem jeszcze na stadionie. Na stadionie położonym również przepięknie, w otoczeniu gór, zaraz nad morzem, stadionie ogólnodostępnym, co jest najważniejsze. I czekał mnie tutaj dosyć ciężki trening, ponieważ jak widzicie było to 2 razy 300 metrów na przerwie 90 sekund, później 2 km, przerwa 3 minuty, znowu 2 razy 300, 4 razy 1 km
i 2 razy 300. Miałem tak naprawdę biegać te 2-kilometrówkę i kilometrówki po 3:00, natomiast czułem się na tyle źle i na tyle parno, bardzo duszno, dodatkowo jeszcze do tego stadion był śliski, że postanowiłem trochę zwolnić, ponieważ sama dwójka pokazała mi już, że no nie jestem tego dnia gotowy na tak szybkie bieganie. Natomiast jest to również element adaptacji, trzeba umieć znosić takie dni i szczerze powiem, że w połowie wykonywania kilometrówek myślałem, że nie skończę tego treningu, ale zastosowałem podejście tylko jeden następny. Tak to poszło. Czułem się po nim dosyć dobrze, czułem, że trochę rozkręciłem te nogi, że te 300 też spowodowały, że zwiększyłem jakby swoje możliwości tego przejścia na nieco wyższy poziom prędkościowy. Także ogólnie rzecz ujmując byłem mocno zadowolony i cieszyłem się, że przede wszystkim ukończyłem ten trening i że nie zszedłem w trakcie, ponieważ no taka pokusa, wiecie, zawsze pojawia się w momencie, w którym dążymy jednak do wykonania jakiegoś większego wysiłku. Dzień wcześniej, o czym jeszcze wspomniałem, po wycieczce tej rowerowej wykonywałem jeszcze 8 razy 8 km i 8 razy 20 sekund na mocnym, takim stromym podbiegu, tak aby trochę pobudzić i zastosować takie pobudzenie mocy, tak to nazwijmy. Następnego dnia wybraliśmy się na Plitwickie jeziora, więc tutaj treningu żadnego nie było. Później w środę już udaliśmy się do Zakopanego, właściwie do Kościeliska, tak aby jeszcze dokończyć ten nasz urlop i potrenować nieco właśnie w otoczeniu zakopiańskim, w otoczeniu tatrzańskim, bezpośrednio przygotowując się do Tatra Skyu. Pierwszego dnia wykonałem 30-minutowy rozruch, na początku z Kamilą, później 6 razy 100 metrów na 100 metrów. Później pobiegłem na taką pętelkę po drodze pod reglami i drodze nad reglami, tak aby zacząć tak naprawdę tą pracę. Następnego dnia spotkałem się już z chłopakami i wykonaliśmy 2,5 godziny takiego spokojnego biegania. Planowana była trasa, ale niestety warunki pogodowe kompletnie na to nie pozwoliły. Dlatego też postanowiliśmy troszkę niżej zbiec i wykonać 20-sekundówki, taki akcent 20 razy 20 sekund właśnie w Dolinie Kościeliskiej i na kominiarskim Przysłopie. Wieczorem tego dnia wykonałem jeszcze 40-minutowe bieganie na reglach, na progu tlenowym. Biegałem dosyć szybko, bo biegałem około 4,05 na kilometr z tym przewyższeniem 230 metrów. Noga podawała, czułem się bardzo dobrze, także było to fajne rozkręcenie przed tym, co czekało nas dnia następnego, a dnia następnego czekał nas akcent 400-kowy. Wykonywaliśmy 2 razy 10 razy 400 metrów na przerwie 200 metrów pomiędzy odcinkami i seria 4 minuty. Natomiast co było dla mnie inne w tym treningu, ze względu na to, że biegałem tutaj z Bartkiem, z Marcinem, wykonywaliśmy przerwy o wiele szybciej niż zazwyczaj je biegam. Ja biegam zazwyczaj te przerwy 200-metrowe po minutę 5 sekund. Tutaj natomiast Bartek zarządził, że będziemy biegać te przerwy szybciej. Biegaliśmy je po 52-55 sekund, więc bardzo szybko i to dawało się we znaki, ponieważ nie czułem tej swojej takiej charakterystycznej świeżości, czy też mocy na odcinkach, ale z drugiej strony jest to bardzo fajne przygotowanie do zmienności tego tempa w trailu, do utrzymywania też tej wysokiej intensywności. Także nie narzekałem, chociaż było ciężko, pobiegaliśmy to bardzo mocno, daliśmy radę i te 400 były w tempach od 70 sekund do 67 sekund, także bardzo przyzwoicie. Kurde, Tylko to może być, bo tam gada. witargo mi się wylało do klapka. Trening zakończony. Dzisiaj biegaliśmy 24 setek, tak jak wcześniej wspomniałem. Postawiliśmy dzisiaj na nieco krótsze i szybsze przerwy, ponieważ 200 biegaliśmy w średnim tempie 55 sekund. Wpadały nawet niektóre przerwy po 52 sekundy, więc bardzo szybko. Tempo odcinków to od 68 do 70 sekund, więc również zadowalająco. Zmiany na prowadzeniu, współpraca, to wszystko daje świetne treningi. Więc dzień na plus. Dzisiaj jeszcze pójdę na 60 minut po górach, ale już bardzo odpoczynkowo. Ja akurat dosyć dobrze czuję się właśnie na tego typu akcentach. W związku z tym nie odczuwałem dużych trudności związanych właśnie z tym, że biegaliśmy te przerwy nieco szybciej. Tego samego dnia wieczorem wykonywałem jeszcze takie regeneracyjne bieganie na Przysłop Miętusi. Bardzo fajna traska również, około godziny 20 minut, 700 metrów przewyższenia, dosłownie spokojne tuptanie, tak aby następnego wybrać się na longa.
longa, takiego naprawdę longa, ponieważ zrobiłem, jak tutaj widzicie na mojej strawie, 33 km, 4 godziny 42 biegania i aż 2000, prawie 600 metrów przewyższenia. To była chyba moja najdłuższa wycieczka taka biegowa w życiu. Tu założenie było takie, żeby biegać sobie bardzo spokojnie, także na początku pobiegłem do Doliny Kościeliskiej, stamtąd na Ciemniak, później przez Tomanową do Hali Ornak, z Hali Ornak już trasą Skaju na Starorobociański, stamtąd z biegiem do Doliny Chochołowskiej i wróciłem później jeszcze czarnym szlakiem właśnie do Kościeliska. Byłem bardzo wycięty, można powiedzieć, po tym treningu. Było długo, bardzo długo, ale jednocześnie potrzebowałem trochę takiego bodźca przebywania długo na nogach. Jednocześnie był to dla mnie taki bodziec psychiczny, ponieważ, nie ukrywam, ja bardzo lubię trenować, lubię dużo trenować i lubię trenować mocno. Także jeżeli mam tylko taką możliwość, to wybieram trudniejsze trasy, żeby zaznać też trochę tej przyjemności z samego trailu i z tego, co robię na co dzień w tym bieganiu. Bo to też jest bardzo ważne, żeby się tym cały czas bawić, a nie tylko cały czas trenować i się męczyć. Następnego dnia pojechaliśmy z Bartkiem na bardzo spokojny rozjazd, 2 godziny 30, 66 km, natomiast dosyć sporo pionów, bo 1374 metry. Jechaliśmy spokojniutko, aby sobie odpocząć. Ja jeszcze wieczorem wykonywałem 6 km siły biegowej, 6 km biegania, przepraszam, i siłę biegową, takie pobudzenie przed tym, co miało nastąpić w dniu następnym. Ale w trakcie tego treningu zacząłem czuć bardzo mocną zgagę. Zwaliłem to na karp tego, że pozwoliłem sobie trochę na grzeszek dietetyczny i zjadłem w kawiarni trochę sernika, szarlotkę, wypiłem kawę. I to okazało się błędem, ponieważ zatrułem się szarlotką, niestety, i cały wieczór spędziłem po prostu na wydalaniu tej szarlotki, tak to nazwijmy. Niestety złapały mnie dosyć mocne wymioty, wymiotowałem bardzo dużo razy, mocno się odwodniłem. Także następnego dnia mieliśmy biegać świetny akcent, 60 minut biegu ciągłego na Kasprowy z Bartkiem i z Cinem. Natomiast ja musiałem ten bieg odpuścić, ponieważ o ile czułem się już dobrze pod tym kątem żołądkowym, było naprawdę bardzo fajnie, to cały poniedziałek jednak byłem na tyle słaby, że przeleżałem go w łóżku i nie byłem w stanie zrobić niczego mocniejszego. Natomiast na ten trening ruszyłem w ramach dłuższego biegania, które miałem na dzień następny i wykonałem longa, znowu kolejnego longa. Tym razem pobiegłem na trasę i zrobiłem właśnie ten 60-minutowy podbieg na Starorobociańskich z Doliny Kościeliskiej. Tak jak tutaj widzicie, zrobiłem go dosyć szybko, ponieważ wybiegłem z Doliny Kościeliskiej w godzinę około na Starorobociański Wierch. Natomiast twierdzę, że na Tatraskaju pokonamy ten odcinek, a najlepsi na pewno go pokonają w około 52, może 53 minuty. Także będzie to szybka, bardzo szybka trasa pod tym kątem. Czułem się bardzo dobrze na tym podbiegu. Muszę powiedzieć, że był to chyba jeden z lepszych takich treningów, tym bardziej, że ten podbieg jest mocno zróżnicowany i nie pozwala na złapanie stajnego takiego rytmu, który mamy zazwyczaj na tych podbiegach. Natomiast z drugiej strony wiedziałem, że muszę go tak powiedz trochę rytmowo, żeby złapać trochę tego odczucia, jak będzie to wyglądało na zawodach, jak będzie to wyglądało na starcie. Tutaj w międzyczasie muszę też powiedzieć, że po powrocie do Krakowa, w momencie, w którym przesiadaliśmy się niejako pomiędzy Krakowem a Zakopanem, a Kościeliskiem, doszła do mnie jeszcze moja nowa kamerka, właściwie 3 nowe kamery w ramach współpracy z Insta360 Polska, dlatego teraz wszystkie właściwie te rzeczy, które nagrywam za pomocą Insta360 Go 3S, Insta360 Go 3 i Insta360X4. Także cieszę się, bo nada to nowej jakości mojemu rejestrowaniu treningów. Także ta współpraca wypadła w idealnym momencie. Jeżeli sami chcecie spróbować tych kamerek, link znajdziecie w opisie. Wykonałem po południu jeszcze tego samego dnia, po ciągłym, takie 50 minut spokojnego biegania, 8 km niecałe po reglach, tak aby odpocząć sobie, ponieważ na dzień następny czekał mnie kolejny akcent, a więc 8 razy 2,5 minuty wykonywane w ten sposób, że 90 sekund było pod górę, a 60 sekund było w dół bądź płasko. I wykonywaliśmy to w Dolinie Małej Łąki. Zebrała się spora ekipa, ponieważ biegaliśmy, jak tutaj widzicie, z Bartkiem, Marcinem Kubicą, Rafałem Matuszczakiem,
Także mieliśmy z kim trenować. Ja niestety tego dnia miałem nieco kryzysu i czułem, że nie podaje mi noga tak jak powinna, szczególnie na podbiegu czułem, że nogi dosłownie mi betonuje, ale dawałem z siebie co mogłem tego dnia i starałem się też, aby utrzymać tą jednostajną intensywność. No to było ciężkie dziś. Te 8 razy 2,5 minuty dały się we znaki, szczególnie po wczorajszych 60 minutach ciągłego, ale teraz mam jeden dzień dosyć luźny, później znowu wracam w Tatry. Wracam na 2 dni do pracy i później jeszcze 2 akcenty z chłopakami, tak żeby nie tracić tej możliwości pracy w grupie, a później już tylko odpoczywanie do Tatra Sky'u. Tutaj musiałem wracać do Krakowa do pracy. Także czwartek oraz piątek spędziłem już w Krakowie, realizując jednostki takie spokojniejsze. Wieczorem po powrocie wykonałem jeszcze taką godzinkę spokojnej jazdy, testując właśnie kamerki, tak patrząc na to, jak to wszystko wygląda. Później porozciągałem się trochę i następnego dnia ruszyłem na spokojne 15-kilometrowe rozbieganie, które jednak wypadło dosyć szybko, ponieważ na tętnie 140 ja zrzucam to na karp tego, że biegałem też po zejściu z takich nieco wyższych wysokości. Biegałem na średniej prędkości 4,05, jak widzicie, więc jest to dosyć szybko jak na to tętno. Następnego dnia jednak czekało mnie spore wyzwanie, a właściwie przez następne 3 dni czekało mnie spore wyzwanie, którego nie do końca się spodziewałem, ponieważ nie spodziewałem się tego, że trener da mi aż tak mocny trening. I były to właściwie, można powiedzieć, 3 dni nieco akcentowe. Pierwszym dniem akcentowym było 25 km, które wykonywałem na progu tlenowym w Krakowie u siebie na wałach. Wykonałem je w średnim tempie 3,45. Biegło mi się tutaj bardzo dobrze, chociaż bardzo nie chciało mi się również wychodzić na ten trening i jakby męczyć w takim stopniu, w jakim to było wymagane pod to, aby właśnie wykonać taką jednostkę. Następnego dnia na to wykonywałem już po raz kolejny z chłopakami, ponieważ wróciłem do Kościeliska, żeby pobiegać właśnie z gośćmi, którzy są najlepsi w Polsce. I wykonywaliśmy trening 12 razy 200 w 2 seriach na przerwie 200 metrów. Po raz kolejny był to trening, w którym przerwy wynosiły bardzo, bardzo małą ilość czasu, bo około 50 sekund większość tych przerw wynosiło. I biegaliśmy dosyć szybko, patrząc jak na warunki, ponieważ stadion tutaj był dosyć śliski, więc noga właściwie nie chwytała terenu, także było to dosyć spore utrudnienie. Niemniej jednak trening w tak dużej ekipie zawsze dużo daje i pomaga utrzymać intensywność bardziej niż jakbyśmy robili to samemu. Chłopaki, jak odczucia po treningu? Fajnie, ale mokro. Ślisko. Dominik jest pod reglami. No tak. Czuję, że O kurde! pierwszy raz jestem tak samo brudny z przodu jak i z tyłu. Ja się czuję jak po piaskowaniu zębów dentysty. No taki... Co ty masz na dentystę, że ci zęby piaskuje? Teraz robota, chłopaki. Ostatnio felgi Po południu tego dnia wyszedłem jeszcze na kolejny trening, jeden z ostatnich w tym rytmie takim dwóch treningów dziennie w tych ostatnich 3 tygodniach. I następnego dnia wykonałem longa, w trakcie którego natomiast wykonywałem po raz kolejny akcent, więc mamy 3 dni z rzędu takiej kumulacji. Tutaj wykonywałem 20 minut do góry, również biegałem to na podbiegu z hali na wierzch starorobociański. 20 minut do góry, przerwa 1 minuta, później 60 sekund bardzo mocno znowu na podbiegu, 90 sekund przerwy i 1 minuta z biegu. I takie coś powtarzałem 3 razy z 5-minutową przerwą. I tutaj możecie usłyszeć moje słowa. Zakończyłem najcięższy trening w tych przygotowaniach. 3 razy 20 minut podbiegu, przerwa 1 minuta, 60 sekund mocno i przerwa 90 sekund i 60 sekund z biegu mocno. Pierwsza minuta była pod biegiem. Biegłem dzisiaj bardzo szybko, jestem mocno zmęczony. To koniec takiego 3-dniowego mocnego bloku i ostatni mocny trening przed Tatra Sky'em, więc teraz tylko tapering. Natomiast dosyć mocno się myliłem, ponieważ nie był to oczywiście taki ostatni akcent do treningu pod Tatra Sky Marathon, bo wykonałem jeszcze 2 dosyć mocne akcenty po powrocie do Krakowa, ponieważ ten
niedzielny, długi bieg był już ostatnim takim akcentem. Tutaj czułem też już nieco zmęczenie tą objętością, dlatego zrezygnowałem z drugiego treningu tego dnia. Napisałem do trenera, że raczej lepiej będzie go odpuścić ze względu na to, że czuję już, że nogi są nieco mocniej podmęczone. Następnego dnia, w poniedziałek, miałem krótką taką jazdę związaną z odpoczynkiem, z regeneracją, także pojeździłem sobie 2 godziny na trenażerze. Jakoś nie miałem ochoty ani siły wychodzić na zewnątrz w taką pogodę, jaka była wtedy. Pooglądałem triatlon na Igrzyskach Olimpijskich. Po południu jeszcze wykonywałem ćwiczenia takie siłowe. Następnego dnia wykonałem spokojną 12. To było też takie już bardziej odpoczynkowe bieganie, tak aby troszeczkę pozwolić tym nogom odpocząć, pozwolić całemu organizmowi łapać tą świeżość, bo tu już w tym tygodniu znajdujemy się na 2 tygodnie tylko do Tatra Sky'u. I nadszedł czas na akcentów. Był to powrót do Lasku Wolskiego i w ramach 90 minut biegania miałem 60 minut na tętnie, jak widzicie, 164 do 168 z przerwą 2 minuty. Później, zaraz po tym, 4 minuty na tętnie, 170-174. Pobiegałem tutaj naprawdę bardzo fajnie. Było to 14 km ze średnią 4,20. Porównując do treningu, który robiłem miesiąc wcześniej, tam biegałem to ze średnią 4,30. Tutaj jeszcze dodatkowo miałem nieco większe przewyższenie. I również ten bieg płaski był bardzo kontrolowany. Nie widziałem, w ogóle nie patrzyłem na tempo. Natomiast zacząłem spokojnie od jakichś 3,20 i z tego, co później widziałem, przebiegłem końcówkę w 3,8, 3,10 na kilometr. Także byłem z tego bardzo zadowolony, ponieważ świadczyło to o tym, że mam już nieco świeższe nogi i mogę szykować się na mocniejsze bieganie. Później były 2 dni regeneracyjne, 1 dzień w terenie, drugi dzień pobiegałem na początku z Kamilą, później poszedłem na bieganie samemu. Chyba jeden z najwolniejszych treningów, jaki zrobiłem w ostatnim czasie. Tętno nie przekroczyło 130, średnie to 16, także było to akceptowalne, powiedzmy. I ostatni silny akcent, który robiłem przed samym, powiedzmy, tydzień przed Skyem, to był 5 serii po 5 razy 200 metrów podbiegu z przerwą na zbiegu i później dodatkowo na sam koniec treningu 5 razy 200 metrów zbiegu. I do tej pory jeszcze w tym roku nie miałem aż takiego odczucia luzu i takiej możliwości wejścia na bardzo wysokie rejestry tętna z jednoczesnymi bardzo wysokimi prędkościami, ponieważ takie prędkości na podbiegach jak na pierwszej serii na 7%, 3,10 na kilometr, na 15%, 4,20 na kilometr, na 10%, 3,30 na kilometr, na 20%, 5,15 km i uwaga, na 30%, 7,20 na kilometr, a na zbiegu zapodałem 200 w 26,8 sekundy. Takich prędkości nie osiągałem do tej pory jeszcze w tym roku. Także w końcu coś ruszyło, te moje nowe nogi trochę odpoczęły i tak naprawdę był to ostatni mocny akcent do tego, co miałem wykonać do Tatra Sky'u. Dzisiaj, w dniu, w którym to nagrywam, wykonywałem jeszcze 30 minut w ramach takiej spokojnej 15 po trasie, spokojnego rozbiegania, powiedzmy nieco szybszego, bo nie nazwałbym tego nawet biegiem ciągłym. Natomiast była to już ta moja trzecia strefa, na tętnie około 162. Czułem się bardzo dobrze. Nie był to może jakiś super luźny bieg, ale było to właściwie szybsze rozbieganie w odczuciu, a nie żaden trudny trening. To tyle tak naprawdę w całym tym okresie. Zdarzyło się oczywiście kilka takich czkawek, zdarzyło się kilka elementów, które dosyć mocno mnie ograniczyły, szczególnie pod tym kątem zdrowotnym, szczególnie kątem jelitowym, natomiast cieszę się, że na dłuższą metę nie wpłynęło to w jakiś zły sposób na moją dyspozycję, która stopniowo rosła. Teraz zostały tak naprawdę jeszcze kilka dni do Tatra Sky'u. Jestem dosyć mocno nakręcony na to, co się będzie działo, że zbudowałem naprawdę dobrą formę, ale oczywiście okaże się to dopiero w sobotę. Jakie mam odczucia, plany, o tym dowiecie się zaraz jeszcze przed samym Tatra Sky'em. Jeżeli chodzi też o trasę, pokażę Wam co więcej właśnie w samej zapowiedzi bezpośredniej takiej Tatra Sky'u na dzień, 2 może przed zawodami. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że taki wypis z dzienniczka treningowego dosyć mocno pomoże Wam też w określeniu Waszych celów treningowych, da Wam jakąś inspirację, a jednocześnie pokażę Wam, jak ciężko tak naprawdę pracować, żeby przynajmniej postarać się rywalizować na tym światowym poziomie. To tyle na dzisiaj, więc jeżeli podobał się Wam ten materiał, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do zobaczenia zaraz przed Tatra Sky, a wszyscy trzymajcie za nas kciuki.